Бүгін мен жұмыс күнімді түсіргім келді. Мен негізі ант ішу жұмысқа кешігіп жатырмын. Но ничего страшного. Мен жұмысқа кешігіп жатырмын, бірақ главное задачамды орындасам болды ғой деп. Соңғы күндері өтіп, не то что соңғы күндері вообще мен что-то ерте тұру проблемам болып жүр. Ұйықтап қала беремін жаман қатты. Неден білмеймін. Сол бүгінге план. Қазір жұмысқа барамын. Сосын жұмыс істеймін. И этот жұмыстан кейін сестренкамен кездесуге барамын. Алдында туған күніне подарогын бере алмай қалған едім. Бүгін сол кездесіп беремін. Сосын сон болды кажется. Сүртіп аласың. Күріштік закасерген сұрсатты. Кішкентай ма десе? Күріштік кішкентай дейді. Тарек күсізді. Он был медицином, но дай мне лучше.
ырзыкка киши туган күнүнө күйөөгө камера көтөрүптү. Тоже есть.